Mae Cyngor Sir Powys yn ymgynghori ar gynigion i uno Ysgol Fabanod Mount Street, Ysgol Iau Mount Street ac Ysgol Gynradd Cradoc, tair ysgol yn ardal Aberhonddu. Mae'r cynigion wedi rhannu'n 2 gam. Cam 1 yw uno'r tair ysgol i greu ysgol gynradd newydd a'r safleoedd presennol Ysgol Fabanod Mount Street, Ysgol Iau Mount Street ac Ysgol Gynradd Cradoc. Byddai hyn yn digwydd o fis Medi 2022. Cam 2 byddai trosglwyddo'r Ysgol Gynradd newydd i adeilad newydd ar safle hen Ysgol Uwchradd Aberhonddu. Nid oes disgwyl i hyn ddigwydd cyn 2024. Mae'r cynnigion yn rhan o strategaeth y Cyngor ar gyfer trawsnewid addysg ym Mhywys. Cytunwyd ar y strategaeth yn mis Ebrill 2020, a'r nod yw trawsnewid addysg ym Mhywys drwy fynd i'r afel â nifer o heriau sy'n wynebu'r sector addysg yn y sir. Dyma'r heriau. Cyfran uchel o ysgolion bach, llai o ddisgyblion, nifer fawr o lefydd gwag, cyflwr adeiladau, pwysau ariannol, anghydraddoldeb o ran mynediad at addysg Gymraeg, diffyg cynnig ôl 14 ac ôl 16, anghydraddoldeb o ran mynediad at ddarpariaeth anghenion dysgu ychwanegol, diffyg gwneud penderfyniadau gwleidyddol yn hanesyddol. Nod y cynigion ar gyfer Ysgol Fabanod Mount Street, Ysgol Iau Mount Street ac Ysgol Gynradd Cradoc yw mynd i'r afel ar heriau canlynol, cyflwr drwg yr adeilad, nifer y disgyblion yn Ysgol Gynradd Cradoc yn syrthio, gwella trefniadau pontio ar gyfer disgyblion yn ysgolion Mount Street, rhain yw'r unig ysgolion Fabanod ac Iau sydd ar ôl ym Mhywys. Ystyriwyd nifer o opsiynau wrth ddatblygu'r cynigion hyn, gan gynnwys cadw'r status quo, ffederasiwn, uno, cau, ystyriwyd cryfderau a gwendidau pob opsiwn ac mae'r rhain wedi cynnwys yn y ddogfen ymgynghori. Yr opsiwn a ffefryr yw uno Ysgol Fabanod Mount Street, Ysgol Iau Mount Street ac Ysgol Gynradd Cradoc. Rydym yn credu y byddai yna nifer o fanteision i hyn. Byddai disgyblion yn mynychu un ysgol mwy o faint a byddai'n rhoi mwy o gyfleoedd iddynt, ac yn y pen draw byddai'r disgyblion yn mynd i ysgol mewn adeilad newydd sbon. Ond byddai'r rhai anfanteision. Unwaith y bydd yna adeilad newydd, ni fyddai yna ysgol yn Cradoc. Byddai hyn yn effeithio ar gymuned Cradoc ac yn golygu y byddai'n rhaid i rai disgyblion sy'n mynd i Ysgol Cradoc deithio ymhellach i'r ysgol. Rydym wedi paratoi dogfennau ymgynghori sy'n rhoi mwy o wybodaeth am y cynigion. Mae'r dogfennau hyn ar ein gwefan cy.powys.gov.uk/trawsnewid addysg. I gael copïau papur o'r dogfennau ymgynghori, gallwch daro e-bost neu godi'r ffôn school.consultation@powys.gov.uk neu ffoniwch dim 1 597 82 66 18. Dechreuodd y cyfnod ymgynghori ar y 5 o Chwefror 2021 a bydd yn cau ar y 15 o Ebrill 2021. Gallwch ymateb i'r ymgynghoriad drwy lenwi ffurflen ac ymateb ar-lein,
Llenwir ffurflen ymateb papur a'i anfon drwy e-bost neu yn y post. E-bostio neu bostio eich sylwadau ysgrifenedig. Mae'r ffurflen ymateb ar-lein a'r ffurflen bapur yw gweld ar ein gwefan cy.powys.gov.uk/Trawsnewid Addysg. Gallwch e-bostio neu bostio eich ymatebion i school.consultation@powys.gov.uk neu i'r Tîm Trawsnewid Addysg, Cyngor Sir Powys, Neuadd y Sir, Spa Road East, Llandrindod, Powys, LD1 5LG. Rhaid derbyn yr ymatebion erbyn y 15fed o Ebrill 2021. Pan fydd y cyfnod ymgynghori wedi cael, bydd y Cyngor yn llunio adroddiad sy'n crynhoi'r sylwadau ddaeth i law. Bydd Cabinet y Cyngor yn trafod yr adroddiad ac yn penderfynu pinau i fwrw ymlaen gyda'r cynigion neu beidio. Os byddan nhw'n penderfynu parhau, byddai'r Cyngor yn cyhoeddi hysbysiad statudol a byddai gan bobl 28 diwrnod i anfon gwrthwynebiadau ysgrifenedig os nad ydyn nhw'n cytuno â'r cynigion. Yna, byddai'r Cabinet yn trafod adroddiad pellach yn amlinellu unrhyw wrthwynebiadau a ddaeth i law, a byddai penderfyniad terfynol ar y cynigion. Rydym yn disgwyl penderfyniad terfynol erbyn mis Medi 2021. Am fwy o wybodaeth, gan gynnwys y dogfennau ymgynghori a dolenni ymateb i'r ymgynghoriad, ewch i'r wefan cy.powys.gov.uk/Trawsnewid Addysg neu ffoniwch dim 1 597 82 66 18. Diolch.